Hi, hello everyone. Wanakkam. Jom masak. Hari ni kita nak masak ikan bawal ya. Masak lemak. Ini வந்து bawal மீன் வந்து நம்ம தேங்காய் பால்ல போட்டு Kelantan style செய்ய போறோம். Ini masakan orang Kelantan ya. Jom kita lihat bahan-bahan yang diperlukan. தேவையான பொருட்கள்லாம் இப்ப பார்த்துருவோம். Subscribe பண்ண மறந்துடாதீங்க. Jangan lupa subscribe ya. Jom kita lihat bahan-bahan yang diperlukan. Okay. Satu atau dua helai daun pandan. Okay, daun pandan எடுத்துக்கங்க. daun kunyit. இது வந்து பச்சை மஞ்சளோட இலை. Okay. Ini daun limau. Okay, எலும்புச்சோட இலை எடுத்துக்கங்க. Dalam 5-6. Satu batang serai ni untuk tumis. இந்த serai tadi வச்சுக்கங்க இந்த மாதிரி tumbuk sikit ya. Satu kotak susu pekat. Boleh juga guna susu segar ya kalau ada. Ini dalam 5 keping ikan bawal ya. Saya guna ikan bawal. Okey, bawal மீன் ஒரு 5 துண்டு எடுத்துக்கிட்டேன். Secup garam dalam satu sudu besar. ஒரு கரண்டி உப்பு எடுத்துக்கங்க. அப்புறம் இதெல்லாம் போட்டு அரைக்க போறோம். Kita nak kisah bahan-bahan ni ya. Okey, chilli padi dalam 10. இந்த ஊசி மிளகாய் ஒரு 10 எடுத்துக்கங்க. பச்சை மஞ்சள், kunyit 1 ketul ni. Halia 1 ketul, lengkuas 1 ketul. ஒரு துண்டு இஞ்சி, ஒரு துண்டு lengkuas எடுத்துக்கங்க. 7 பல் பூண்டு, 7 ulas bawang putih dan serai tadi tu saya potong depan ni untuk kisar dalam satu batang. Okey, serai வந்து அந்த மண்ணுக்கு பகுதி மட்டும் வெட்டி வச்சுக்கிட்டேன் அரைக்கிறதுக்கு. 4 biji bawang kecil. சின்ன வெங்காயம் 4. Okay, இதெல்லாம் போட்டு அரைச்சிக்க போறோம். Kita kisar bahan-bahan ni ya. Okay, kita tekan stir fry. Tuang minyak ya. Okay, எண்ணெய் ஊற்றிக்குவோம். Stir fry தட்டியிருக்கேன். Okay, sekarang masukkan bahan kisar tadi ya. Serai போட்டுருங்க. Masukkan serai. Okay, sekarang kita masukkan daun-daun tadi ya. அந்த இலையெல்லாம் உள்ள போட்டுருவோம். Okay, salt போட்டுருங்க, உப்பு, garam ya. Tadi masukkan air yang kita kisar tadi ya. Ada tani ஊற்றிங்க. Okay, masukkan sedikit air lagi. Masukkan air sikit ya, tambah. Sekarang mendidih ya. Paling கொதிச்சிருச்சு. இப்போ நான் மீன் போட போறேன். Okey, Rama selalu lepas bersihkan ikan ni saya letak sedikit garam dan kunyit ya. கொஞ்சம் மஞ்சள் தூள் போட்டு கலந்து வச்சுக்கங்க இந்த மாதிரி. Okey. Saya masukkan ikan. Okey, so masukkan santan ya. அந்த coconut milk ஊத்திருங்க. தேங்காய் பால். திக்கான தேங்காய் பால் ஊத்தணும். Okey, kita punya ikan masak lemak ni sudah siap. இந்த gulai வந்து ரெடி ஆயிருச்சு. பாருங்க, ரெடி ஆயிருச்சு. So stop பண்ண போறேன். Kita stopkan stir fry ni. Okey, stopkan. Ikan pun dah masak. Okey. Jangan mendidih lama sangat ya. Okey, dalam satu didih tu kita boleh tutup. So saya tutup. Okey, kita servekan. ஒரு மங்கல் எடுத்துருங்க. Okey, kita punya gulai ikan dah siap. Paling ikan masak lemak. இது நல்ல சுவையா இருக்கும். வெள்ளை சோறோட நீங்க சாப்பிடலாம். செஞ்சு பாருங்க. மறந்துடாம subscribe பண்ணுங்க. Jangan lupa subscribe ya. Bye, jumpa lagi. அடுத்த நிகழ்ச்சியில் சந்திப்போம்.